ame thang pran pan kaching hona bang ke ame thang pran ingode chips montami ame thang pran pan chingon he bang ke ilma khiju ni e chhe long jibusi jonaning Bangkrehini ang neng so ingor phorong kita pang don tum pini ku tholong tum phan mohor pen me thang mohor pen ke bang thu la ke nang tum pen ke nang so ke kroy song tum ka chini vek ning jelam ke thane pan sining ha itum chini la pen kroy dam lo je itum Good Friday Easter Sunday tame ilutum talon elo tame Yesus Kristo ari Sangho Bangkrehini do po tame ilutum chini depon tame la Bangkrehini Yesus Kristo ari Sangho tum kosonsi si thima la pen konatse thima komen tuning kan selam tum thima abang soram thi ilutum malum so chithandam sina la sini de chine lo akimi lang podam te na tum kabusal thak alam arnam alam karjulong garji khan ni channel subscribe igno la pen bell icon na bell icon Silang itu kecing si Andrew Yesus Kristo di Sangho Bangkrehini mobile Andrew lam thi jadi nam sina. Lasi Andrew lake John the Baptist di Yesus Kristo pam baptisma kipi abang John the Baptist along gajelang un verbang John Baptist si Yesus pen alam lepan pacetong si Yesus baptisma ki enahut kamang hungme sining pen Wuthung ke lok man kevang lai hui kamang hui me along technology Yesu api Andrew dun si Andrew lake alang li Georgia Russia deadlong alang li berta ke me thanam lo haladak se alang than nepsi piloma cross athak pachito si Yesu Kristo phan ke sak cross kali Andrew phan ke sara cross ki Andrew phan ke piloma x di w x y z w x x asan cross taxi Andrew phan ke piloma inangsi alangli phan pechilo ta Andrew Yesus Kristo ri Sangho alangli phan cross attack x attack alangli kethi po hutame alangli tuar dam freedom pro ahut atum am handame alangli cross attack ke do unu te melangli pilma arnamalam thanlo bisi jo thom ni thoman apisi alang te me thilo bisi lam fixer ke tham the ke tum ben arjudu manglo lahlo Andrew kichi abang ke alang 70 AD November 30 malom si alangli thilo bisi ke tham the ke tum ben tum arjudu no Sinun adun tu itu nam tu nang Yesus Kristo kacing honai lapen iltum chini along li men pensi pilma monduli eji ustami itum arjulong lasi along li labang so abang lake pilma Peter ke Yesus Kristo pan kene bahut patai ke thom chikrong ke abang lo lapen Peter ke pilma kasedeng pi bang lo tebon ame Peter kosonsi thima lanam sta Peter ke Paul pen tame Peter birta ke me pachthang ra perlo lapen kapre ke kitab phogimo kitab long nangdam patang te romadet monduli ki echenge Peter pen Paul helo asi Peter ke Yesus Kristo thidet pen thudet pen sining chiram det pen tame alang like piloma जो प्रिकेप नि प्रिकेप फी अलंगली कप्रसर चेंग इतिविल वेट पिन सुमार देट सी बांग सुरी के थम बा टाइस की पी लोंग अबांग के पीटर हिल लापेन पीटर के जिसोमेन पेन किंग एते को मेक सिलो को तो फान त मे कपे मे पन बम बांग तसी पीटर अफान द मे पुसन थासी क्रॉस था पिचिलो तमे पीटर बांग के क्रॉस था के हला लंग बेलेक दि Peter ke pulo je neke Yesu nehem phu asana thake neke cross attack thiji ni orbe te banda me nili phan man ke nang parlin phagra le nang parlin phag le nili phan man ke cross ni sakno je nehem phu asana thake thiji ni ge ni orbe si Peter ke chipulo si Peter phan ke piloma alangli ke Roma det seram phan cross attack saklo 64 AD
29 June malam si alang lepan ke cross attack pichilo lahalo Peter alang the bang ke lepan number thalam nang ke kroi heglok le te ke kroi ko bang heglok le te kroi ko bang ke malwa Thomas di il tumadet ke bang bang Yesus Kristus thi dolo lepen Mary Magdalene alang atum ke thiridam si alang atum Yesus thru thelo ko chinilo lepen halabang so hod alang atum bang si Sangho tum nong dame tham lo Sangho tum de tham bom hod ke alang ke abang awe dame a phi alang ni penche tong si Yesus thru thelo alang tum bong che tham lo ta alang piluma ni ke alang li ri chimun gujar ke sak angkop alang li rapture peng ke kap angkop ni ke chipulong la puson abang hu di il to madet bang lo ke Thomas le Thomas ke Madras adet pule pule jok non ke Chennai pulo si halada si alang le phan ke piluma chiro pen doksi pethi dot la ke il to India adet alang lo asi Thomas la ke alang li 72 AD July 3 aini si alang li pan pranar mulu made alang li chilo pusi ke tham thek tumbe ha sidana tunda kachini mu choji pan kapre dimen da menang to source ya tame mate ritame la pan thu nam dam thu nang Matthew tax collector midu kiru bang pusi il dungge kupu di Matthew ke midu kiru cheng bang lo la pen alang li kosonsi jisu dung bang ma la ke itu Bible long la mante thek long asi Matthew ke Hebrew adat alang li berta ke me thanan lo alang li phan ke chopen si pubob di chopen pubob lo 60 AD 21 September malam si alang li phan ke chopen pubob lo lapan lang tu sinang Nathaniel putapu bate Bartholomew putapu di se alang li phan kithi ke fere me Bartholomew phan khalong so hot alang li ke thoge alang li phan ke akereng etsi cross thak hom lo akereng etsi alang li phan ke areng lum etsi alang li phan ke ache thok inthan pedlo a phule pen bang pachi thak pachi pregnant la pon si Bartholomew ke alang li tholo si Bartholomew alang li 70 AD August 24 malam pusi bhari ke tham thek tum pen tham arjulong la pen nam thru nang Zebedee asopo Jacob si Zebedee asopo Jacob alang li ke Spain adet anam lam thanam lo la pen alang li phanjok tame di angphun ing than pong lo angphun ing than pong lo si alang li Jerusalem lo si alang li ke la son pholo 44 AD 25 July malam si alang li lawang so alam mate lawang so kisum phosi alang li thilo lake Zebedee asopo Jacob mate John amu putapu lapen nomor troksi bang ke lo Philip bang ke alang li ke Syria adet lapen Turkey adim tame alang ria tame alang li beta ke me khanam lo si halada ke thandam ahutse alang li ke 54 AD May 3 malam si alang li phan ke cross tha bechilo Jisu cross asunda tha lapen number nar ke nam thusina number nar ke bang ke lahlo Elphanis asopo Jacob itu Bible men ke sumpu pronunciation tame Elphanis asopo Jacob alang like Egypt adat piluma beta ke me thanam lo alang li phan ke arlong ben si arbu lo arlong ben war lo tame alang li phan arlong pen ke war bo mahut ino do minute aprang ke piri ke chokta pe pen si ke theng di pe pen pu theng bo lo son si piri de ke chok asi la son piri ke chok I a theng pen theng pum pen di hala alang phan arlong pen ke war bo mahut si ke bang so theng pum ko mani bang pon si alang phan arbu bo si itu arjulang tapi itu
Sermon bangke kosonsi mane bang pulo angbong sitim chit si rok dak mate plak dak kosonsi mane bang athan lapen mane bangke angphun ingthan pet puta than lapen mane bangke cross thaksi kapiti puta than sitame kijoy ke ben le ki thi lo sung pik kisung chichak pik si alang tame thi lo la halo asi alang le ki thi 74 AD December 28 malam pusi ke than the ka tumpen than lo Simon the Zealot tuba lapen nomor cap ang namna nomor cap ke Thaddeus putapu di Jude putapu lapen Thaddeus putapu pronunciation sunggo ase alang li ke edesa adet alang li duita kami thanam lo alang li phanda me chu pensi diloma pudak lo pubok lo lapen ang phuning khan pet lo pusi china ase alang li phan la ke 64 AD 28 October si alang li la pungsu 64 AD 28 October malam si la puson alang li thilo lapen number crazy lake chini Judas the Spirit alert Yesus Kristus pan kezordet Judas alert ang pan kezok pontu lake Matthias di lasi Judas ke Yesus pan chejor lo api ke chetherak si alang la ke chejor tangka khala kilong dam bek adim chewardam fit si alang li chetherak si piloma aning chi oi si alang li chekok khatop lo si ilidum ke Bible penang khana lapen alang li lar Matthew sapan pek thulo ase alang li ke Ethiopia adelong alang li arnam lam thanam lo ase alang phanda me arlong pen arbu lo arlong pen war lo ha ti si ban ke alang phanda me angphon ingkhan pen si abang le bana phu paje bahagda laken number crazy number krehini Sangho Bang itu nam sina John kisum ke pho phere me an athe John phan ke berta ke me pat thang pot arnam lam de thang pot alang le phan piloma poison da me pilo phatek bengsi poison da me pilo te me hala bang so poison asonsi piloma alang le kedeng pe nama ki junji pu kedeng pen ma so poison abedelo amasi alang li chun tami alang li phan phalang non dal chithe dal ayo ka dai manghu prong si ata ke lang dun ke manghu prong si pinanang tun ke Kristo phandeng a phi lo to maning sam silang si lupa da phi tami phi ga joy pen la pang so John ke berta ke me pen thang bom lam pu ar julong si alang li phan piloma nep check lo apen Roma dep apsonsi stadium asona tha ahem dolo si haladak si alang le phan kachenek je phan si sari phele stadium muni treng set lo alang le phan angbom bilo haladak jangthu pasotang di itum oko charno ke jangthu so sesi nuruan so jawdi pia jawdi lason taksi John phan da me yang bang so stadium sa thak lo adim long murin ke ching room ke ong nai de no ke pasot tang ajang thulong selang phan jok chi si muni to inek kanek choi lo ta jok chi da me John phan thang na ta phang ne de lo di areng ame ka be de lo sexe de lo ta muni to mang husi mina tum ke piluma Kristo phan kroi lo deng lo bisi minan ka pre a phurki mo kita along ilutum longda apisi ke kachenek je anchenek si la phan ki piluma ha Patmos pu alang lo malong lungji la si hadak Patmos alang lo mong ke dobom husi alang li kapeklang lo di kapeklang ki jutsi Bible kitab long kapeklang Revelation kitab ke alang li to hadak si mereng jeng pen alang li arnam pen jing ki si arnam kapeklang alang li to John alang li la ke Ephesians along relong se alang li apike Patmos pen bang se Ephesians along relong se alang thilo
sonsi 180 27 December malom pusi thang thega tum pen tham Yesus Kristo ar Sangho Bangkrehini ang bong pen kethi pe me abang ke John hello asi Kristo pan korap donatum cordela pen injiratum Christ onatum pini Bangkrehini Yesus Kristo ar Sangho alam pen ang tu family ke tham kang tunu man hello ki Christ onatum ke isung ke phobek po asi kai kedami kisung ki phoji bansi itum ke ready nang bo athe ki kroidum phan ke piluma ahasti pivekji pusi hasro ke itum phan porman ate etham koil asi aprang pe itum phan etham koil pusi itum ke anytime tame kisung ke chagi phan ke ready nang ji lahlo donatum lasi nili kethek o kachini pele nili tame kethana no pugali nili kelongun mate nili sithini kachini dam sinang tum phan thano asi nili ke thambon chokche pusita me mate mission lo putame nang tum nili phan ningnang perum nili phan comments pen nang khanik tha alo putang te nili aku puthot ke chokche le me speaking pon tu po la pen chok putang te nili tame ning rong pon asi nang tum ano tilong tame arnam le eherjume nang lipina bye